Austatut ja armaslaluisaa, daamit ja herrat, lauluvennallikus vaimus astuvat nyt ette. Eesti mestelaluisetsi juvatuse esimees Arvi Karotam ja mestelaluisetsi juvatuse liike ning muusikatoimkonna esimees Jüri Rent. Väga austatud juubilaarmaestro Roman Toi, lugupeetud koorilauljad, head rahvuskaaslased, daamid ja herrad. Oleme teile südamest tänulikud kutse eest osaleda meie auväärse dirigendi tänasel autorikontserdil. Suur tänu teile, Toronto Eesti meeskoor, Estonia koor, Toronto Eesti Akadeemiline segakoor Ööbik tänase toreda kontserti eest. Aitäh! Austatud maestro, noore lauljana tahaks sulle öelda teie, aga laulumehed räägime sina. Sina oled Eesti koorimuusika elav legend, kes on kodust kaugel aastakümneid hoidnud ja arendanud meie väikese rahva koorilaulu traditsioone, hoidnud eesti keelt ja meelt ja kultuuri. Me oleme õnnelikud, et Eesti maa ja rahvas on jälle vaba, mis on andnud meile võimaluse laulda üheskoos neid laule, mida me aastakümneid raudse eesriide taga olime igatsenud ja oodanud. Meie koorilauljate eriline tänu ja tunnustus sulle, maestro, et oled rikastanud meie koorilaulu repertuaari, mida me sinu energilisel ja väljendusrikkal juhatusel oleme saanud laulupidudel üheskoos laulda. Eesti kooriühing, kuhu kuulub enam kui 30 000 lauljat, on kõrgelt hinnanud sinu elutööd, maestro. Kooriühingu volikogu otsustas käesoleva aasta maikuus võtta sind vastu oma auliikmeks. Meil on hea meel sulle täna siin üle anda Eesti kooriliikme auliikme tunnistus, kooriühingu auliikme tunnistus, hindamatu panuse eest Eesti koorimuusika arengusse, millel on alla kirjutanud Eesti kooriühingu juhatuse esimees Aarne Saluver. Ühtlasi kingime sulle ka meie noorte laulupidude ajalooraamatu ja see teie kogumiku Eesti koorimuusika kullafondiga, mille on kokku pandud Jüri Rent. Austatud juubilar, daamid ja herrad, Eesti meestelaulu selts, keda meie siin esindame, missiooniks on oma kodu hoidva ja kaitsva õige Eesti mehe kasvatamine. Sina, austatud maestro, oled kodumaa suurtele ja väikestele laulumeestele oma väärtushinnangute ja eluhoiakutega meile suureks eeskujuks. Siin kohal tervitan sind Eesti meestelaulu seltsi kuuluva ligi 3000 väikese ja suure laulumehe poolt. Meie käsitöömeistrid on juubilarile kudunud meestelaulu salli, mille sisse on kootud üks väga tuntud lauluviis, Miina Härma meestelaul. Soovime, et see sall annaks sulle soojust ja energiat vähemalt järgmiseks 5 aastaks ja kauemgi.
Kallis Roman, kallis koolivend. Ma nüüd esindan siin Tallinna Vestolmi gümnaasiumit. Minuga on antud kaasa auaadress, kus on 17. lennupilt aastast 1935. Mina lõpetsin selle kooli 35 aastat hiljem. Vestolmi kool on südamest tänulik selle toreda Vestolmi kooli laulu eest, mis on sinu kirjutatud üks kool Jaan Krossi sõnadele. Ja nüüd luba ette lugeda see auaadress. Per aspera ad astra. Me põleme, me põleme, me südames on tuld ja tuld ja tulevalgust otsatult, Petti Alver. Roman Toile 95. sünnipäeval tänam teid kooli laulu kinkimise eest koolidirektor, Villistas nõukogu esimees, õpilasesinduse president. Palju õnne ja tervist! Head koorilaulusõbrad siin Torontos ja eestlased ja kõik külalised kaugemalt. Meil on hea meel teid kõiki kutsuda tuleval aastal juunikuus maailma suuremale meestelaulupeole. See toimub Tartus, see on Põhjamaade ja Baltimaade meestelaulupäev. Sinna on tänaseks juba registreerunud 50 koori välismaalt ja 33 Eesti meeskoori ja lisaks 50 ja rohkem Eesti poistekoori. Kokku üle 4000 laulja. Maestro, sina oled sinna oodatud. Kell 6 laupäeva õhtul Tähtvere lauluväljakul. Nädal enne Jaani, aga selleks, et maestrol mitte igav ei hakkaks vahepeal, ma tahaks kinkida talle kaks lauluraamatut. Üks on Eesti meeskoorid, teine on ühendkoorid. Nii et head õppimist! Ja lõpetuseks. Eestimaal on palju neid, kes tahtsid maestrot siin koha peal õnnitleda, aga kahjuks neil ei olnud võimalus siia tulla. Ja ma annan edasi endise Tartu Akadeemilise meeskoori lauljana Tartu üliõpilasmeeskoori lauljale endisele Roman Toile edasi Tartu Akadeemilise meeskoori tervituse ja Alo Ritsingu tervituse. See koor saab järgmine aasta 100-aastaseks. Ja samuti palus tervitada maestro Ants Üleoja. Nemad koos Alo Ritsinguga ja Rammiga lõpetasid Pärnus just oma lähenevale 75. sünnipäevale pühendatud kontserti. Seetõttu ei saa nad täna siin olla. Ja lõpetuseks soovin jubilar südamest veel kord õnne tervist, jätkuvad huumorimeelt ja eluluisti pikkadeks aastateks. Ja nüüd tuleb veel videotervitus. Nemad tutvustavad ennast ise. Austatud Sakala meeskoori au dirigent maestro Roman Toi.